Mari anak cari orang tua kalian untuk meminta ridhonya, meminta ridhonya kepada orang tua kalian, karena tanpa ridho kedua orang tua semua cita-cita tak akan terwujud. Silahkan nak cari orang tua kalian di sana. Ketahuilah nak, dulu ketika engkau masih kecil, orang tuamu sangat menyayangimu. Lelah pun tak dirasa oleh orang tua kita. Pagi, siang dan malam dia selalu menjagamu dan merawatmu hingga dewasa. Dan dengarkanlah apa yang ada di benak orang tua kalian. Demi Allah, bukan kami benci Allah sang lagi mengasuh didikmu selamat berjuang. Nanti juga engkau paham mengapa kami titipkan engkau di pesantren. Maafkan kami, tidak bisa seperti orang lain yang memberimu segudang fasilitas dan kemewahan. Maafkan kami, hanya bisa memberimu fasilitas akhirat. Jadilah pembela bapak dan ibu di panggilan Allah Tua, dengan menjadi saksi yang menghadap engkau yang mengimami salat jenazah kita. Doakan kami, memandikan diri kami, membungkuskan kekapan kami. Kami hanya ingin engkau bisa mendoakan kami sepanjang waktu, menyayangi kami dengan suara. Selamat berjuang ya. Dengarkanlah nasihat para masyayikh dan ustaz-ustaz kalian. Taatilah peraturan yang sudah ditetapkan di pesantren, dan muliakanlah mereka seperti engkau memuliakan bapak ibu. Beliau adalah pengganti bapak ibu di rumah. Allahumma ja'al awladana wa awladan salihin hafidhin lil Qur'an wa sunnah wa qahafid din warakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Ya Allah, jadikan anak kami anak yang saleh, orang-orang yang hafal Al-Quran dan Sunnah, orang yang paham dalam agama, diberkahi kehidupan mereka dunia dan akhirat. Amin.